بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ngaridjihundrao harimwa ye Al-Kaabatu Ash-Sharifa. Leo usiku wa djumwa, usiku wa kheri, ridjihundrao harimwa omahalani matukufu. Miongoni mwa ze bahati nkuu ikao ka mwanadamu hazihundru, ibidi yashukuri Allah Jalla Jalal. Ndo wakati harimwa usiku mtukufu wa leo, usiku wa djumwa, harimwa omwezi mtukufu, harimwa ye le kume la hwisa laho mwezi wa Ramadhan, ngaridjihundrao harimwa ye Al-Kaabatu Ash-Sharifa, ngaritekelezao eswala ya djumwa. Haina pvahanu ikao ndo ulio mwanadamu Islam, utsipvirwa neze ntsihu nyi tukufu zinu. Ntsihu za khairi, ntsihu za baraka, ntsihu ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye usisa ze rahma zahahe, ntsihu ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye uzidisha ye maghfira yahahe, ntsihu ikao Allah Jalla Jalaluhu ye urahuri owarumwa wahahe. Ze ntsihu zinu, zinu tsi ntsihu za ulatsa, ntsihu za ibada, qiyamul layli, tahajjud, swala za sunna, qira'atul Qur'an. Zinu tsi ntsihu za ulatsa, kathratu duai, ya uhomba dua zindji. Oka, unu makati ikao ngeladhimisho mndru yazidishe ze dua, haku, haku, haku. Harimwa ze problème ikao ndo rilo nazo, ne mashakili ikao ndo rilo nayo. Riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarikubalie. Riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarisahilishe. Riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariruzuki ye iman, yarithibitishe harimwa ye dini. Miongoni mwa ze dua ibidi mwanadamu yake mndru wa ulozi omba haku haku. Riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauthibitishe harimwa ye dini, yauthibitishe harimwa ye iman, yauthibitishe harimwa zile ikao, eka udjimilia harimwa izo, hufu harimwa izo, ngawe na twamaa ya ukana ngodjo ka miongoni mwa wandru wa mbepvoni. Yo nde mana ikao ngaridjihundrao harimwa le daho djitukufu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, harimwa ze ardhi nyi tukufu za Allah Jalla Jalaluhu, harimwa omsihiri wa Al-Haram, ikao ngedjihundrao ye Al-Kaabatu Ash-Sharifa. Hahudja ritekeleze ze ibada, miongoni mwa ze ibada ikao ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala riruzukiyazo. Haizo ngarimshukuru Allah Jalla Jalaluhu. Oka huwaswili pvanu, inu tsi handza hatru. Wa innama inu tawfiqun min Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndiye ariruzukiya. Mwenyezi Mungu nadjaanlie pvanu, mwaswili mahala hama nda pvanu, inshallah tabaraka taala. Ndje mwombe ze dua. Ndje mkurubie ho mahalani matukufu ikao ndo Allah Jalla Jalaluhu ya wahatukuza. Badala urumia ze mali zahanyu harumwa nyikumbi, badala ha urumia ze mali zahanyu harumwa mahala ha mswalata, badala ha urumia ze mali zahanyu harumwa mahala ikao kapvatsi faida, na mrumie ze mali zahanyu mdje harumwa ze ardhi nyi tukufu zinu, mdje muabudie Allah Jalla Jalaluhu, mdje mtekeleze ze ya ibada nkuu, inshallah tabaraka taala. Kapvatsi utukufu wa madu mndru waswili mahala hama nda pvanu. Ngamdjo mwonesani mbapvi ye Al-Kaabatu Sharifa. Ngamdjo mwonesani mbapvi ye Al-Kaaba. Ili mwone mbapvi ila furaha ikao ndo rilo nayo, insha Allah tabaraka wa taala. Naam, ama nin mwona ila nde Al-Kaabatu Sharifa, ila nde Al-Kaaba. Ngamwonao wandru ikao ndo wafanyao ze umra zahao. Ngamwonao wandru ikao ndo wafanyao ze umra zahao. Ni namna ikao ndo wazunguliao harumwa ye Al-Kaaba Ash-Sharifa. Pvanu ngasi harumwa omsihiri. Ho mwoni, sha ngamwonao ye Al-Kaaba ye namna ikao ndo ilio. Ama nde namna ikao ndo mwonao, ila nde Al-Kaabatu Ash-Sharifa, ila nde Al-Kaaba. Wala ndo wandru ikao ngwafanyao ze umra zahao. Riomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rikubalie, inshallah tabaraka taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngamwonao wandru wao wontsi pia. Mwonao wandru wao wontsi pia. Ila nde Al-Kaabatu Sharifa. Ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyi wandru ikao ndo mridungao. Haina mndru ikao ngena haja, Mwenyezi Mungu amkubalie ze haja zahahe. Mwenyezi Mungu yarighufirie madhambi. Mwenyezi Mungu yarirehule no moro wa jahannama. Mwenyezi Mungu yarikubalie ze ibada ikao ndo rifanyao. Mwenyezi Mungu yaridjaanlie rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo uhimisa ye masihu ya Lailatul Qadr. Ze dua zahanyu ikao ndo mwarambia rizitowe ngarizitowao. Mwenyezi Mungu ngudjo zikubali, yariruzuki ye kheri, بمشيئة من الله سبحانه وتعالى. Yaridjaanlie kheri hunu duniani na kheri maudu siku ya kiyama. إنه نعم المولى ونعم النصير. Naam. Haizo watukufu, rikandza rimoneseni mbapvi ye Al-Kaabatu Sharifa, ili mmone mbapvi ya raha mwanadamu ikao ndo yaionao. Wallahi kapvatsi raha hama nde mndru ikao hawaswili harimwa ye Al-Kaaba. Mahala ikao ika, yaani, utulivu ne sakina uionao, la mathila lahu. Kazitsi za usufiwa. Yo nde mana ikao haina wakati mndru yawaswili harimwa ze ardhwi ntukufu zinu, mndru tsodo omba yarudi yaredjei mara ya saya. Haina wakati Mnyezi Mungu yahunika bahati wawaswili harimwa ze ardhwi ntukufu zinu, mndru tsorudi hakana huba yarudi yaredjei tsena. Naam. Haina utulivu ikao ndo ulio, khasatan harimwa le kume la hwisa, harimwa ze 10 derniers jours, harimwa ye 27e jour yahe Laylatul Qadr. Imagine harimwa ye 27e jour. Harimwa ye 27e jour yahe Laylatul Qadr. Ngodjihundru harimwa ye Al-Kaaba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eka raha kudjahundra bahati wawaswili pvanu, tiya ye niya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uruzukiye uwaswili. Udje uone ladha ya ibada. Uone ladha ya uka karibu na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ikao wandru ikao ngwandzao wadje harimwa omwezi ujao, eka Mungu yapvendze, ngaridjo karudi riredjei hunu, ngasina groupe harimwa omwezi ujao, wandru ikao ngwandzao wadje waridunge, insha Allah, wadje wazuru, wadje waone ladha yahe dini, Mnyezi Mungu narikubaliye, insha Allah tabaraka taala. Ngarombao Allah Subhanahu wa Ta'ala yarikubaliye ze dua. Ngarombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapvonese walio wawade. Haina mndru ikao nge mwade, Mnyezi Mungu amnike unono. Haina mndru ikao ngena mashakili, Mnyezi Mungu amtowe mashakili ikao nde yalo nao. Mnyezi Mungu yaruzukiye kheri hunu duniani na maudu siku ya kiyama. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngarihombao harimwa omahala matukufu pvanu, urizidishe imani. Ya Rabbi, urizidishe imani. Ya Rabbi, urizidishe imani. Urifishe Uislamu wa kweli. Mnyezi Mungu tiya baraka owana. Ya Rabbi, tiya baraka owana. Ya Rabbi, tiya baraka owana. Uhifadhwi owana ne ze groupe. Uhifadhwi owana ne mabeya mayi. Uhifadhwi owana ne mabeya ya pewu. Uhifadhwi owana na haina twabiya mbi tsoka uyontsi. Utiye baraka emalaho yahatru. Utiye baraka ze ndola zahatru. Utiye baraka haina muamala ikao ndo rilo nayo, ze hazi zahatru. Haina ndrongoo ikao ndo ridjo hifanya bo Mnyezi Mungu, uitiye baraka. Hakika wewe nde mwinyi utiya baraka. Haina ikao ndo rilo nayo, we nde mwinyi uitiya baraka. Ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu urighufiriliye madhambi. Rema huyu, rema titi. Rawe ikao ndo rafanya hali, rawe ikao ndo rafanya nyumeni. Rawe ikao ndo resheleya, rawe ikao ndo ritsuhesheleya. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urisamihi madhambi. Ya Rabbi, madhambi yahatru ngayo mendji. Ya Rabbi, madhambi yahatru ngayo mendji. Urighufiriliye, urisamihi. Ya Rabbi, urighufiriliye, urisamihi, ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu djaanliye haina mndru ikao harama se dossier ngulindo djawabu, Mnyezi Mungu usahilishe. Haina mndru ikao ngena dossier ho préfecture, Mnyezi Mungu msahilishe yahundre ze kartasi zahahe. Ya Rabbi, ngarihombao harimwa mahala matukufu hunu. Haina mndru ikao harama se dossier ho préfecture, ngulindo djawabu, Mnyezi Mungu umruzukiye djawabu la kheri, ya Rabbal Alamin. Na haina mndru ikao ngena haja, hadjo handza umkubaliye haja yahahe, Mnyezi Mungu mkubaliye. Ya Rabbi, wewe nde tajiri, si nde maskini, ya Rabbal Alamin. Naam. Wewe nde tajiri, si nde maskini. Ritsiziye womba ze dua. Ritsiziye womba ze dua. Khasatan mahala matukufu hama nda hunu, utsi mahala ikao yabidi mndru yaziye ze dua. Sha hunu mahala yabidi rizidishe ze dua. Hau womba haku haku ze dua. Womba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarikubaliye za kheri. إنه نعم المولى ونعم النصير. Naam. آمين يا رب العالمين. Ngamdjo hutolea ze dua. Nga mwana mshe watru pvanu yamba fundi utsindiwaza harumwa ze dua. Ngarina humdiwazani, ngarimtoleaoni ze dua. Ali Zainaba, Mnyezi Mungu nahutukuze yahuheze daraja. Shamsia Shabani, Mnyezi Mungu nahutukuze yahuheze daraja. Mnyezi Mungu nahukubalie ze dua zahaho. Hamada Mari, Mnyezi Mungu nahukubalie ze dua zahaho, insha Allah. Abdallah Jamali, Mnyezi Mungu nahukubalie ze dua zahaho, yahukubalie ze haja zahaho, insha Allahu tabaraka wa taala. Naam, Atuya Mze Mbaba, Mnyezi Mungu nahukubalie, Atuya Mze Mbaba, Mnyezi Mungu nahukubalie ze dua zahaho, Mnyezi Mungu yahunike za kheri, Mnyezi Mungu yadjaaliye uhundre bahati uke mengoni mwa wandru ikao ndo waghufiriliwa we madhambi. إنه ولي ذلك والقادر عليه. Fatima Ahamadi, assalamu alaikum fundi. Wa alaikum salam, Fatima Ahamadi, Mnyezi Mungu nahukubalie. Mama Hanau, Mnyezi Mungu nahukubalie. Mama Danis, fundi, dua pour moi, Mnyezi Mungu nahukubalie, insha Allah tabaraka taala. Mama Danis Mfaume, Mwenyezi Mungu nahukubalie, yahunike za kheri, insha Allah tabaraka wa taala. Mariama Said, Mwenyezi Mungu nahukubalie, yahunike za kheri, yahunike maesha mema, yahukubalie ze dua zahaho. Farida Al-Hadiri, assalamu alaikum, priez pour ma fille qui mange de l'éponge. Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhi mwana haho, Farida Al-Hadir. Mwenyezi Mungu ngudjo hifadhi mwana haho, yamnike wema, yamtowe ze taabu yalo nizo. Niswati Hassan Hila, Mwenyezi Mungu nahukubalie ze dua, mwanamshe watru Niswati, mwanamshe wa iman, mwanamshe ikao ye udunga ze darasa za iman. Mwenyezi Mungu ikao ye humtsengeza harumwa marengo ya kheri, mwanamshe watru Niswati, mwanamshe wa dini, mwanamshe wa iman. Mwenyezi Mungu nahuheze daraja, hukubalie. Siti Madi, et moi fundi, je suis malade. Mwenyezi Mungu nahunike unono. Siti Madi, Mwenyezi Mungu nahunike unono. Siti Madi, Mwenyezi Mungu nahunike unono, yahutowe mabwade ikao ndo ulo nao, insha Allah tabaraka wa taala. Mama Danis, Mungu narihifadhi, insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Haina mdru ikao ngena dua, Mwenyezi Mungu namkubalie dua yahahe. Oro walo hule, oro walo karibu, Mwenyezi Mungu namkubalieni nyontsi pia ze dua zahanyu, insha Allah tabaraka wa taala. Laila Yusuf, Mwenyezi Mungu nakubalie. Laila Yusuf, Mwenyezi Mungu nakubalie. Hafidha Muniri, ngamtsaho dua fundi mtukufu. Mwenyezi Mungu nakubalie ye dua yaho. Hafidha Muniri, Mwenyezi Mungu nakubalie dua yaho. Yahukubalie izo ikao ndo zilo honiani. Mwenyezi Mungu yazitriye baraka, yahunike kheri. إنه نعم المولى ونعم النصير. Naam, Mwenyezi Mungu nahunike, yahubulie milango ya kheri, inshallah. Salam alaikum, moi aussi, et les deux avec mes enfants, pas tout le monde. Mwenyezi Mungu Abdou Arinati, Arinati, Mwenyezi Mungu nahunike kheri, dawo no wana haho. Mwenyezi Mungu yahunike za kheri. Mungu nadjaaliye ridje rizuru le kaburi la Mtrume. Bwana Heri Yusuf. Mwanama Bwana Heri, Mwenyezi Mungu nahukubalie, yahudjaaliye haraka, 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 udje uzuru le kaburi la Mtrume, udje harumwa Al-Kaaba, udje uombe ze dua. Mwanama Bwana Heri, Mwenyezi Mungu nahukubalie enia yahaho, yahunike taufiki, udje ho mahalani hunu ha haraka haraka, insha Allah. Udje utekeleze hedji, udje uhedji, ufanye ze umra zahaho, insha Allah. Bura Yasmin, Bura Yasmin, Mwenyezi Mungu nahukubalie, yahunike za kheri, yahukubalie ze dua zahaho, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu djaaliye hena mdru ikao nge mwade mruzuke unono. Ya Rabbi, djaaliya harumwa emakati matukufu yanu, na harumwa omsihiri mtukufu unu, Mwenyezi Mungu djaaliye hena mdru ikao nge mwade mruzuke unono. Mwenyezi Mungu ruzukiya unono wandru ikao ndo walo wawade. Mwenyezi Mungu hifadhu warizaya. Mwenyezi Mungu hifadhu warizaya walo namo, owahafa warehemu, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu rehemu warizaya, eka ngwao namo wahifadhi, eka wafu warehemu, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, djaaliya hena mdru ikao ngena mduzahe ikao hafariki, Mwenyezi Mungu yamrehemu, Mwenyezi Mungu yamheze daraja, Mwenyezi Mungu yamsamihi madhambi. Hena mdru ikao ngena mdzadze hahe, au mbaba hahe, au mwananya hafa, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, Mwenyezi Mungu nawarehemu owahafa wontsi pia, emakoko hatru, no wabaya hatru, Mwenyezi Mungu nawarehemu, yawaheze daraja. Anjua fundi, Mungu naridjaaliye maradhi pia yalawe, insha Allah. Mwenyezi Mungu djaaliye maradhi pia yalawe, hena mdru ikao ngena maradhi, Mwenyezi Mungu yamtowe maradhi yao, insha Allah tabaraka wa taala. Naam, Mwenyezi Mungu djaaliye hena mdru ikao ngena maradhi, Mwenyezi Mungu yatowe maradhi ikao ndo yalo nao, insha Allah azza wa jalla. Naam. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Eka mdru ngena mwananya ngwandzo, eka ngawe na mdzadze haho ngwandzo yafanyiliwa umra, eka mdru ngena mduzahe yahafa, ngwandzo yafanyiliwa umra, ngudjo djuwa yari contacter, wakati ula yarinike le dzina lahe mdru ikao ngwandzo yafanyiliwa umra, rimfanyiliya umra. Eka ngawe na mdru mdzadze haho au mbaba haho hafu, halafu hudjo andza rimfanyiliya umra, ngudjo randzishiya harumwa WhatsApp, wakati ula nga urinike le dzina lahahe, wakati ula rimfanyiliye umra, insha Allah tabaraka taala. Hauka miongoni mwa ze ibada ikao zo ufayo owahafa, miongoni mwa ze ibada nkuu ikao, eka mdru hazifanyiliya mdru yahafa, Mwenyezi Mungu yo humweza daraja umra, ndo mdru mtoliya sadaka, no mdru fanyiliya umra. Haizo eka ngawe na mdzadze haho hafu, au mbaba haho hafu, hudjo handza rimfanyiliye umra, ngodjo randzishiya harumwa WhatsApp, comme ça, ngari urinike le dzina lahahe, ridje rimfanyiliye o umra wahahe. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yamghufiri le madhambi, Mwenyezi Mungu yamsamihi, Mwenyezi Mungu yamheze daraja, Mwenyezi Mungu yamtriye harumwa mbepvo yahahe, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Eka koko haho ndo wandzo yafanyiliwa o umra, Eka mdzadze haho ndo wandzo yafanyile umra, eka mndru karibu nawe ndo wandzo rimfanyile umra, ngodjo rambia rimfanyilie. Eka mathalani ngwawe na mndru mwana haho eka unge mwade, au mwana eka katsurongoa, au ngawe na haja ngwandzo rutole Fatiha haja harumwa Al-Kaaba, ngodjo randzishia, insha Allah tabaraka taala. Ngarudjo utowa ze Fatiha izo, insha Allah. Hauka heni wakati rimwombelea oni dua, pvala ngarisongo djombelea. Hauka Mtrume swallallahu alaihi wasallam kana hena wakati watolea mwananyaho dua, ngapvo daika lihombelea dua kana Mwenyezi Mungu nadjaanlie hama ndi namna watolea mwananyaho dua, Mwenyezi Mungu hukubaliza. Apvo wakati ka ndo rimtolea oni ze dua, Mwenyezi Mungu ngutsongo rikubaliza hatru. Hena wakati ri, naam. Ye khutuba yahe djumwa nganisa. Yo nde adhani yahe djumwa. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. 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 أشهد أن محمدا، حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله. من إله عظيم المواهب والإحسان، شرف شهر رمضان بالفضل والغفران والعتق من النيران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اختص العشر الأواخر بتنزل القرآن وأعظم ليلة في الأزمان، ليلة القدر، فيها تتنزل ملائكة الرحمن. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله، قدوة المشمرين في الليالي الغر الحسان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام الأولى شدوا للفوز بالعفو والرضوان، والتابعين ومن تبعهم بإحسان، ما هبت نسائم العشر بعوابق الجنان. أما بعد، فيا عباد الله، خير ما استكن في الجنان وثر به اللسان الوصية بتقوى المولى الرحيم الرحمن. فاتقوا الله رحمكم الله في السر والعلن، وأصلحوا من أنفسكم ما ظهر وما بطن، فعليك تقوى الله فالزمها تفز، إن التقي هو البهي الأهيب، واعمل لطاعته تنل منه الرضا، إن المطيع لربه لمقرب.